Pas banget tenggorokan lagi sakit dan juga batuk, ada belimbing wuluh di depan rumah yang berbuah ranum banget seperti ini teman-teman. Nah, saya mau bikin obat batuk, terus resepnya ambil dari buku ini. Pertama kita petik 10 buah belimbing wuluh ukuran sedang. Lalu kita tumbuk aja seperti ini. Kalau nggak ditumbuk bisa diparut atau dihaluskan dengan cara apapun ya teman-teman. Yang penting sari belimbing wuluhnya keluar. Tambahkan 2 sendok makan air garam. Lalu kita campur lagi seperti ini dan disaring. Lalu diminum 2 kali sehari. Semoga lekas sembuh.